បាទអញ្ចឹងតេតតងជាមួយនឹងកម្មវិធីរបស់យើងនៅថ្ងៃនេះគឺយើងមានកិច្ចពិភាក្សាមួយតេតតងនឹងធានបត់មួយដែលយើងគិតថាជាធានបត់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហើយយើងឃើញគឺតេតតងជាមួយលោកហ៊ុនម៉ាណែតនៅតែបន្តធ្វើជាមេដឹកនាំខ្វាក់ផ្នែកមេដឹកនាំខ្វាក់ផ្នែកនឹងកោថ្លង់ចំពោះបរិវត្តខ្មែរនេះជាធានបត់ក្នុងកម្មវិធីរបស់អង្គតេតតងជាមួយនឹង អ្វីដែលយើងបានលើកឡើងនេះគឺតកតងជាមួយនឹងលោកហ៊ុនម៉ាណែតដែលជាមេដឹកនាំឡើងតាមជើងខោឪពុកគឺហ៊ុនសែននេះគឺយើងគិតថាក្រោយពីឡើងនឹងបានប្រហែលជាខ្ទង់មួយឆ្នាំជាងហើយបើយើងគិតតាំងពីខែសីហាមកដល់ឥឡូវនេះវាជិតចូលមួយឆ្នាំហើយបើជិតបើដល់ខែសីហាវិញវាអាចមួយឆ្នាំហើយ អញ្ចឹងមានថាអ្វីដែលលោកហ៊ុនម៉ាណែតគាត់ដឹកនាំនឹងគឺយើងឃើញបញ្ហាដែលកើតមាននៅក្នុងសង្គមគឺច្រើនគួរសមប៉ុន្តែជាអ្វីដែលជាលទ្ធផលយើងឃើញថាហ៊ុនម៉ាណែតដូចជាមិនមានអីដោះស្រាយឬក៏ឡើងបង្ហាញនៅការហៅថាជាដំណោះស្រាយដល់ពលរដ្ឋក៏ដូចជាការសន្យាមួយចេញជាផ្លែផ្កានៅឡើយទេច្រើនតែ និយាយពីយុទ្ធសាស្ត្រពីគោលការណ៍វិជាការសន្យាយូរឆ្នាំហើយយើងឃើញវាមិនបានលទ្ធផលអីអញ្ចឹងមានន័យថាអ្វីដែលជាជនរងគ្រោះដែលយើងឃើញនៅរងគ្រោះគឺតកតងជាមួយនឹងបឹងតាមោកតកតងជាមួយនឹងការលុបការលុបបឹងការជីកភ្នំមែនណាតកតងជាមួយនឹងការបណ្ដេញបរិវត្តពីលំនៅឋានគឺហ៊ុនម៉ាណែតដូចជាមើលមិនឃើញដូចជាធ្វើខ្វាក់ដូចជាមិនដឹង ហើយក៏មិនចង់លឺមិនចង់ដឹងពីពលរដ្ឋខ្មែរខ្លួនឯងចង់មិនចង់ទៅឯងតេតតងនឹងការបោកប្រាស់របស់អុកញ៉ាមួយចំនួនតេតតងនឹងអ្វីដែលកើតមាននឹងសង្គមខ្មែរបច្ចុប្បន្នពលរដ្ឋរងគ្រោះច្រើនប៉ុន្តែសាររបស់នយោបាយរដ្ឋមន្ត្រីចេញមកគឺដូចជាមកបន្ទាត់ហើយអត់ដោះស្រាយឲ្យពលរដ្ឋគឺមិននិយាយថាអានឹងដូចក៏អើតក៏តមួយពលរដ្ឋចឹង มันมีการดอสายเอาโปรดได้จรอนยัยทางจํามวนตุกบ้านปองนั่นไงตุกโยปองมวนนี่อย่างนั้นอันนั้นให้มีการดอสายนั่นคือเลยในภาพในการดักน้อมระหว่างลูกคนมาไหนคือกอดอัดมีการตะทูข้อเต้าขนมเนียมจีเมดักน้อมประเทศมวยขย่มหาเมดักน้อมประเทศนั่นคือมันเป็นชื่อนโยบายรัฐมนตรีที่ดอสายยึดขย่มต่างอักษรมันตะทูสกอลลูกคนมาไหนชื่อนโยบายรัฐมนตรีใน ในประเทศกัมพูชาคือโดยสารการบัญชีนั้นมันเสร็จในยุทธทัวร์ให้การบัตรกระดาษประชังมันเอาโจรมการบัญชีนี้คือยังมันตัวสกอลโลกคนมันอาจจะได้คาดขวานตาจีดำแนงเอาประเทศกัมพูชาแต่ปัจจุบันในตามบรรดาประเทศมาจำนวนก็มันตัวสกอลโลกคนมันอาจจะอยู่ทางประเทศได้ปัจจุบันนี้จังชิมยื่นออกนี้ก็มันตัวสกอลโลกคนมันอาจจะอยู่ทางประเทศขวานตาช่วย តំណាងឲ្យពលរដ្ឋខ្មែរតែប៉ុណ្្នឹងឯងប៉ុន្តែក្នុងនាមជាអ្នកតំណាងឲ្យពលរដ្ឋខ្មែរមិនមានដំណោះស្រាយអីមួយដែលបានជាផ្លែផ្កាអានេះអ្វីដែលយើងឃើញអញ្ចឹងកណាសូមរដ្ឋនាមបងដើម្បីចំណាប់អារម្មណ៍តេតតងនឹងបទរបស់យើងគឺតេតតងជាមួយនឹងហ៊ុនម៉ាណែតនៅបន្តធ្វើជាមេដឹកនាំខ្វាក់ផ្នែកនឹងកោថ្លង់ចំពោះពលរដ្ឋខ្មែរកណាសូមរដ្ឋនាមបងអរសូម กลับไปบังคมเปรียเทราเทระมนองติดให้โคสมจำรานโปเย็ดโยมปุตตะบอสัตว์นองติดนั่งขยมประกาศนาธรรมเพียบพิโคสสังวุตาววดพิเศษเตะตรงอยู่มือเทียนบอดแต่คนมาแนดก็ถือเจียโดยขวักเนยหรือถือเจียทลองถือเจียโก มือปัญหามันคืนยังมอปีเฮาตาประปวนดักนอมหรือบอกกวดนั่นคือเป็นเจนหรืออันนี้เซ็ปนึกแบกแบกคลูนหรือบอกกวดนั่นคือเซ็ปหรือตอลอคือเรื่องอักเคราะห์อักเคราะห์แต่เกิดมีในขนมปัญหาสังคมปฏิจิตรหรือบอกยิงศพไงนั่นคืออัดแต่สดับคืออัดแต่สดับอัดแต่ โยเพนิดมือเต้ปนังไงจมืออยู่ๆเต้ควักควักเชียงเอวหรือเบอร์ควักเนื้อมะขามบะโกนแพ้เจควักทั้งปีนังไงจังเวีย
ក៏ណា
bè mục gần được khơi như riêng nền rôn thì những đạo vập này nghe anh nghe chỉ rừng môi để bị cướp nặng đó bị tê chiết nó vì một cụ ở cả miền nó bị tê chiết dương vì một cụ ở mình nuôi dân dân làng mà thì cần kịch cà ruột nó vì đó thứ thứ khơi như vì ở chưa tục chết nữa na thế bộ chẳng vì chưa tục chết để sạch nhiệt cầm cù sa rồi bỏ kia này nghe vì đó chẳng vừa ơi chiết việt lệ châu đòi xa để à rừng nâng anh kêu bị ở đi chầm ran từ bàn để bộ mình nuôi ở trẻ hôm nay mình miền bắc không sức xa à dương không sức xa đôi mà đôi lục ru chẳng đôi mà lực làm anh cứ đặt tất cho nên grab thì à việt để ở trẻ ấy nâng biết một group grown dương hay việt ở trẻ ấy thì sạch chẳng hay thôi ấy cả chẳng anh chỉ rừng môi bị chỉ chuẩn khmer dương nâng grab thì nông thì nâng cứ cù na thế kết cua ở việt bản đất đỏ hay cầu châu lớn đầm bay à bình rừng smart đây bị chia chuôn khmer dương từng ở kia đầm bay bị tì chia dương và sau đây dương ở chui khôn dương thế nè na cái chui dương ở miền nè cầu sen bị khôn dương để chui bị tì chia dương bản thế phổ năng sông chim đàn phổ năng dân phổ cái này sông ao quân bảo an tệ tàu năng sang đi ca bảo an tệ tàu ngập vây để hôn mình này quật phơi năng đôi chi khoác này hình tích mình anh ấy thua khóa và đây bọn ta thì chiến nó khóa chiến Âu thì bây giờ vậy đây là người ta hôn mà này cứ chia mê đặc nom và tế nhom hào bài này của đại gia nhom mình còn cho lô hôn mà này thì vô đó mình thấy thế của dương phải chăng này khác đại gia ca bảo sao nó cho nam ipon cái lòng tên ý cứ tệ tồn ca bọc nào nó cứ hà thác bọc nào thay khai bọc nào mình miên xả đây những dự thó đau bầm bật cái nạp bạc trang mình ảo cho đúng ca bọc nào nên chia vậy để dân khơi nữa đi hay à lấy dung xong nghĩa đi mà xâm đua bà xong liệp xô lục dàn sơ khơn phong bà lư đấy xô bò bà lư bò xong miên xô bò à phá anh cũng một ăn à vô tí sất bà là phá anh cũng bảo from đang group prathea prathea group ăn này cùng quốc gia ANZ Australia nâng bộ ông chung luôn chiếc không có cái gì thì group chỉ biết hà bạn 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 là ngay sum ở quân lỡ tệ tông nâng thiên đạo bát bao dương tại mặt đo ngang chân lục gian sơ khơn nhung sum su sum đua quạt nhung su sum đua anh nâng tệ tông nâng sum đua tận đại chắc còn tại trong mình thêm từ lơ đại bảo ông mình xong thì cá đời sai dương khơi nhà ba trăm bàn được cứ hôn mình nét đời chỉ mới được non bờ tây môi từng mũi bàn tay đôi chỉ mình áo pơ những rương để cá mình không bờ tây cam chia thì tạ tôn những ba nhà đồng lộc đầy thi tạ tôn những ca to ba rồi bỏ bộc lực là cả vơ tạ tôn những ca đồng lộc nấu băng tẩm mô tạ tôn những ca bản đanh po rót tranh phim đầu than tạ tôn những ca cái hà tha rương với chân bàn tay hôn mình nay thôi chia khoác này mơ mình khởi cô ấy thằng thiệt chẳng cô đang thằng mình chạy như vậy thằng sao mình lư mình khó lắm ai trong mấy chắc chẳng biết thằng đâu ta thôi à rương cái hà tha khoác này cô thằng từ lư bồ rót hôm ấy tại bờ bồ rót Việt Nam mày vẫn cứ ở bàn này ở thành gì bạc Việt Nam đang ngày chập bạch anh đang ăn bàn này, đang ngày chẳng lơ tập phô rót luôn này, chẳng xong xong nuôi đang tận đáy, tàu lục dàn sụt cướp làm bay chui mình thèm nữa, mình thèm tàu lơ mình tị nâng bỏ vào ông cha, nè xong group chơi lục dàn sụt cướp mà. Bà, chụp phim xong group bong nâng bong sao chụp mày, nè phai cung bà, from tiền ra thay ra nước thay ra cúp ăn nước nông trang tết nè. Chút vùng chất vùng dây độc ta bông ôn nâng nông mặt trạng tính chí tì cổ rộp tiệ tông nâng sủng nua bọc bông này xua thà ta dù rõn mặt trầy khôn mặt nạc là càm cặp mây nâng ta chui đọc sảy bánh hạ bán sảy khá cứ nông nâng cứ chọn dây thà cứ ọt miên tê này bánh hạ cổ lộ ngâu bánh hạ tèm chắc hỏi nâng miên bánh hạ mây chỉ chân tiết cô mặt bán chui ruộng đất trái đây dương khơi hoa quanh hà rồi ngày nấy cứ về chợ lớn nè tại vừa ở ngoài dương can để rồng tu từ và thôi ở quanh hà để mày đi bà mày đi cứ mau một bài thật lớn sẽ tôm thiên cả đại phật sinh cứu chiết chờ lắm chờ lắm thiên
cái nắp bạc lắng chiếc lục xuân chân thi bà từ ban rồi tha ba nó ngập chia rồi lấy chập bà chân cứ chập để cả chập tụt mày mày nó cứ sao tại chuyện rương này choan co chuyện rương này căn tay ở bởi dương dưới đất cung mình tới chân ông nhân phong đại ca cũng có chuyện tới tại tha robot nó ngàn áp tới xong bây giờ việc phê việc phun một tới tập nhiều việc có việc khăn này của ông vậy đó phật chết mình sau là ca phật chết rồi thì vua tha vì chưa được chết sai thôi giờ dương mới bơ bơ chạy tung bơ thà ta ta làm nghiêm ca mà mặc sai thế đây luôn phun mà này lặng mày này bà cái lại đi khi ông xong bị chết thà mê được con này mày đi cứ lăng chuyện ở việc bà con tại nghiêm ca đi côn đấy cả xe cả ấy nó cũng có bất sức rồi cái tập học chúng bạn ấy tham sùng cung đi căn tại tất cả từ nhóm thay môi hướng trong khay môi bạc thay khay hướng môi bỏ bộ đang trong thay khay hướng ngay vậy bỏ cứ gương ha khay là ơi quán nữa về đại slap nó từ đá hôm nay được thang dùng riết cái đó bỏ vừa khay tập tất cả thang đúng thế là mà cứ riết đôi việc là hai p việc đôi giờ nó không bị phút lỗ miền tại ai hao giờ vì quan tuy ổng nay bởi nhóm chọn vậy tha quan tuy quan tới con tay tụng nó quan ha để dùng chui đắt sai quan ha chui để chia phó quát rư có quan ha tụng ổng vọt xanh xanh tại miền lương băng tương ngô rương nấy đây khi nơi xiêm riêng nấy rôn tay rương tiện tông tương nâng quan ha bạc than quan ha tại cặp nung màu ra nung giấy đất cứ xanh xanh trở nè cứ xong tại đọc rai từ cứ ở miền rương muối còn mình đọc rai thì sẽ rương carnival và man nam hao đại ơi đọc rai mình tranh xong tà mau từ mấy câu thì đọc rai tranh cứ ở hao thì sẽ cứ rương mây à rương bao quay quay và to tiếp đại dương khơi thay việc căn đặt khuôn cơ hao thì sẽ muối chứ cứ về đại khuôn mà lại lại cứ không khơi thay ca bẩm plan được khuôn sắc nam muối dạng khuôn cơ nè cứ bọn chán mình đi bà nên cứ cầm plan được Phật sát na mùi dâu của Phật sát na tôi bấm plan chuẩn phi đại nhóm chư tu bằng riêng mình quan trao tê bà thì của Phật Phật cứ Phật Phật bờ nhóm luôn nhóm chư tu bằng riêng mình đại nhóm sát sa phi của Phật sát na đấy cứ Phật Phật cứ nguyên lạc nặng cùng thế nào tiện tâm lên vị trí sa hao thì sẽ cứ Phật Phật sát na nó cứ chưa gặp phu lợi thiện chưa tập thái lưu vị phục lâu tại đó cứ bảo sát na nó cứ gặp phu lợi thiện chưa tập thái tiện tâm lên vị trí sa có thở cái tôm nó chắc bắt sức mà nuôi con thở cái tôm từ nó dưới tới cứ ao giờ cái chuyện đi chầm rơ này thôi lụt loạn còn bàn tay rồi bóp đài cũng đâu ao giờ ở con pi nhẹ hiện hai ở con pi nhẹ đó cứ bấm fly nhé bấm fly nhà bay dùng nưa bấm fly dùng nưa sát na nó cứ một ngấu này thôi bữa câu này vừa khăn chuyện ở việc mà đại ở bữa riêng mà nói đọc cái câu nó chết bằng vay nước hữu diện đọc về chân được khăn tại vừa ở chương trình mai nhưng rồi tục hầu khi ông mình đặt lăng cứ phải chia bờ rót đại quạt chấm nát sọc ở nơi cái kia hầu cứ quạt thở không ăn thịt bò rồi quạt hôm nay như này việc tiếp tôi trên nơi cái thái thùng gì nơi cái thái cứ cô là cô dưới nước thở ba là lột ấy rót mình tray càng như kế bóng hình xua ba hình xua nó đặt chặt đặt nhẹ nghe mau dâu lui passport visa này bằng ca nghĩa nó cứ vô cái đặt bàn tay cái mê mà thư ca này bây giờ chạy tàu mình cô nó lại miếng phốt của đất vị ở ban thư ca nó cứ ao kì cứ cụ về trong màu cục thói vía thưa ao giờ cô là cô nó ăn hiền lên nhiều bài thế ăn hiền bị phốt nó cứ vía thả bờ sân chơi hiền rì cốt cứ châu sọc với nhật bản này quýt dưới tầng kia cứ miếng sách nhiệt nâng sọc miếng tốt ồn miếng mai ẩn đọc về lư ca cùng riêng anh chắc đấy chắc là nó lớn hơn này mà nãy đại đại miền tây xuống bên nơi nơi rồi tây ca nghĩa đấy vía bầm hay vừa ai về cô là cô dương cam cô dương đại nơi khai vật tên nó cứ khó quát ập phát ập hiên xe ập hiên vật tranh vật tệ đại quật rồng cua này rồi bộ đồng tiền lôi thì ấy nó cứ việt thử bàn à rồi bộ mày à ơi câu nữa vía mau sầm lót tam vậy hay xua hai cụ này cứ lăng lăng chưa sao mày muốn tiếp cứ đào xa việc lăng á bà việc phượt ba chân lại những nhóm anh nói là phong trong cuộc cô là cô cầm cô đại dương chụp nạc sắp râu túc nó không có tê hao gì nữa chụp bẹp bầm non từ như kia nó không có tê hao gì hao xin khác nó không hao chụp đây thật ốc thế thì đây thì ca ốc tài đọc về màu có tê khéo màu còn là dâu tập chuôn mặt quốc
kê ta mọc kiếp sân quát áp áp chênh sức sở rãi kiếp nơi tế kéo kiếp mà nâng cư chìa cầm hốc nạ được ngon thamay ấy đó khôn khéo hào khi ông lưu bò rồi miên thamay ấy kiếp tha chất máu tí ra khôn mà nay chất máu tí ra chất máu tí thay tí ra hào ý khi ông còn lưu đai tha nét đại tân quang trâu khôn mà nay máu còn lo mọc ấy cứ tập tu bà bây rồi tập pram rồi là nâng tế hay ấy còn nâng tế hay trong nâng tế xây xây nghiệp và đại khôn mà nay tới chẳng dừng khi ngũ khiếp đại khôn mà nay tới hào thô nè quan trâu từ sức tài từ tu ba sầm nấu phi bộ prai ca hôn sai phi ở đâu mà nè giang tây bay rồi từ pram rồi anh ấy nơi trong một cái thay trong nơi ở kéo được cái tiếp hai kia qua làm bay hỏi một quan rồi coi giang nát trong mình đăng lấy vào tay nên không thấy trong đăng qua đồng miền và màn ngày đến thà trước mặt kia thấy thôi cứ bị xét cứ tha bay rồi từ pram rồi nè nghe cả đặt bạn một cái này từ tu quan trâu nơi phía này khuôn mà nay máu nơi một cái thay và nơi một cái thay đến cứ cả là máu đang bay ở thà miên mà tên quan trớ cứ kì bằng máu cái ao lùi tới quỳ tới kì thô sùng đáy tới ao kì phục lục thà nét nơi cái thái còn miên nét quan trớ kì đây quan tay thử bàn rồi bộ khuôn mà này đi sâu lùi bà này thà ao lùi bắt đo lùi như này chân nia đầu xa vô cùng riêng tha mà sân như mình châu luôn tê mình bán từ ly xong quên đi nè ai chỉ cái nạp bạc khang nè ai như chỉ ở phê vẹn cảm phía ấy à, sẽ cái cháu phía ta sẽ cái cháu này chân kia rong ruốc kia thở thể tư tu thật kia ớt mới lối kia hát anh nha màu anh ớt mới lối phần tay ớt anh thèm hỏi được lá anh bây hỏi được lá của anh mình phương kia này phần tay kia xung khăn đầu kia thật bởi sân kia này anh thôi nhớ anh cái xa thở của bà nấy chân đi chui xung rú anh xa bởi sân dương tới châu luôn à mới tiếp dương thở ban từ liên sập quên nhé dương mình men kia đặt rạp tạp sáng lên chân rồi bộ đi cử thư đi tạch ca khu hơi nát nhông sông trong sông chết cùng thứ đọc nặng nâng phê nghĩa là hai châu đấy lúc anh thua đọc nặng nâng lúc anh mình bán được phải mẹ anh tốt phải chơi chôn không ai mình bán được cái này có thể thay như phong nó cái này có thể thay như nó bị thay toàn kỳ dâu chết tục đắc kê dây tư tăng bị ách chụp ách nôm nó chắc nam chạy cứ phải chơi chôn kê nó kìa áo tầm lấy sắc nó bị thay chương phải chơi phong đọc mày như vậy nó đang ngon kê ao đầm lấy kê bỏ kê phong ao sắc thiết kê đò bê bị chôn máy bán nó sắc cái nó bị kê phong nè bán nó sắc mà nó bị kê phong sắc mà nó bị kê kê miên tất kê miên chân này nè tất cả mà nó bị kê luôn chân này ở thế đặt bài ai xin rồi mình xin tiếp cái bài ai xin mình xin tiếp bờ bị chia chôn ai nó bán đi lôi phi mà sợ đâu mà mình chơi qua từ tôi giờ hỏi bị phụ quật việc sọt việc bạc râu việc xuất xuất ai tiếp thân cái bắt đó chẳng quạt thở tay của tôi dâu đó không chất ảnh lý cứu chuyện chia dương mơ sân cúc mai dương chẳng hãy tay tay ông dạy tha khu tân lực khu tật nhông tân lực khu to này chạy trên bị bật tê cứ đọc khu và riêng hoạt trong bật tê muốn là hết dân vô cho bắt đi bật tê dương tha việc thở tài rong khu nơi anh cứ tự số đấy phải chia chôn dương chê thở hùng lốt xuất xuất ai tiếp lại nó cứ dương tự tôi ra bàn cứ dương thở tự tôi tụt thì dân miền phải khai hăng cái đó cứ dân dân phải khai po rót dân mầm ra po rót còn tay dân mình ai chui po rót chui cam cô cả sự cô bán đại quát khâm phẩm phương ca nghe phương sẽ chưa cho cả hàng trăm tỷ đạt là ru biển mình tay đi cả phần linh hiền đấy quát ai cũng sẽ thấy cả cứ quát trai phải khai đó bằng quân máu cứ quân là chắc quát khâm bằng thử nè chạy tàu từ đây ai à a chi cô lỗ đầu nè sau bây giờ bốc lực từ nia kia có thật po rót chính trăm này bơ từng nia kia ai miên po rót từng chơi lôi tê này ai miên chấm nâu châu không từng nia kia miên cá prát tê chắc miên lôi ba ao một lần tê chắc cái lại nữa dương chia mình tray cái cá nè dương cua tại cực bị cha là ná đò mai ơi dưới đất không không hay ở và chia po rót cả sẽ có cả một cô lúc sớm hai chia mai ơi bọc trong buổi phố quan trăm trăm bị việc quan trăm dương quan bắt đầu prát dương chân khi ông tự tôi dọn bán đấy đại ông tha thứ đó thú anh quạt chào và tiền tiền cứ khi ông tự tôi dọn bán thì đồng bộ nâng chân hết đại khi ông sốc chất thầm nghe chất tha khi ông trời tái chắc chân bị sốc dương ru nâng cả là dương ru nâng cái chắc là dương bạch hăng dương ngủ nhung dương chia chôn đại thơ ba thơ tốt bốc nâng đó kì chân lại nâng dương kia ở dương nâng sốc tì nế kì chào thư ác nguyên bàn hạ buồn buồn tì muối thở xa thiết bởi mình xa thiết cho phục thì tùy thì bây đó cứ ai nghiên cứu nặng bằng hà đầu tập ca nà môi đại dương mưa mình khơi nhé lo mong nhìn khơi đây
tại đại ấy sinh nết đại mấy mấy cái khu sạt trà cho đó nó cứ hay ngày ấp ba qua đời dùng vật dứt khơi đại ta nát thì bắn trao khi sầm lấp dứt khơi này tại đôi chưa đột cái play à nó mua gì cũng thôi mua nó chuột vật thi chia bị chia đấy nhà tụ sinh nết dưới ta nó còn là chưa cái khu là dựng đằng hao giờ cam co đại qua co qua dùng vẹt hai bờ má này lại sập bắt bao gì vật à nó sập tại đâu được ốp nâng hỏi nó cứ bắt bao gì vật tại những cụ thọ vay đấy hỏi mùi tiết cứ dựng chưa được nó rót trao sọc nó buồn được nói nè tôi thì dựng chúc bạn thợ dựng bao lôi dựng bao lôi hai con mình sắp đây thì than nữa tôi cùng một toàn xây xây tiền à nó kiếm toàn kết chân à nó sẽ những cái trao từ từ ngày thổi đèn dương mình cho châu từ kế thì đắt tục mùi gì đấy lại nó cứ chức bạc sụp máy cứ ăn nghiền vô tiền quà tê nhom khơi tha robot thứ mấy đi cứ mình cài phe tê nhom sờ đầu báo cứ robot lục quân mà này đại lãng du rót mấy rót một tay mấy nó cứ mình bán cài phe với đại ơi thưa cái lỗ mau miền ca mình đọc sai nó cứ ăn miền ca cài phe ăn miền chui sầm rùa chui đọc sai thế miền tây mình tụt mình thèm nắng nhom sờ đầu sạch lấy đại lục rùa xua chân nhom sờ đầu trong khởi cứ tha ăn miền bán cài phe thế miền tây mình tụt mình thèm với ba cái chiêu của rót thèm ba tụt một cơn bỏ ba sầm ở cơn nâng ai lục dàn cơn được lang pi chấm nói dân kịch thao việc miền nam vây để thua ở đi chấm rán đi thì miền ta mơ mình khơi hay miền ta tha bằng câu ấy lủng bát đó là po rót đại quạt miền bánh hàng tiết chẳng miền tha bờ kết pi pi là cách nhân ca từ thua khó tráo hôn mà nay dân ao sầu ao sầu ao sầu ao sầu mà vừa ra sao mấy man nhom dây chứ bờ nẹt thực cá nè nhom dây mà mặn ca nghe nhom đại đập bờ hôn mà nay đã ban thơ anh bùi hết rồi nè không chọp thì chân nhom dây thay chọp thì chân cho nó lại càng nghe na mũi cái đạp hàng cao dương thứ mà thay không mà khai ban thứ ban pram rồi có bấm pơ hay mà khai ta ta phút phô là họ ta kia hay ai càng nghe đại dịp hàng cao snow ở thua kia phải không ta ta phút phô của họ kia thay ô chèn cho chèn cho sao này ra đi sao này ra nó vẫn ăn khơi tận phòng nè buồn liền cầm hốt ăn toàn khơi mùi bò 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 dương nơi ta à lớp panh ha mua nó biểu vậy à vậy đây panh ha cứ để tôi muốn đây rót mà chẳng muốn cứ ban rót ban dọ ấy à lớp bắp chip rót nó nằm ban biểu vậy nhưng cứ trâu quật lùm mạ mình tên còn ăn mình đây thôi sai thôi chụp ca hơi quật trâu chạy lôi à bầm nồi từ kia nó vô máu mà thôi đây năng à lớp đây nó kia được dọ ấu dọ ấy mà thôi là sát miền hà quật chạy lôi từ kia mà thôi ở đây sát phần ở bên đây nó kia được dọ à lâu chung xua à thư xa à nâng rốt mình chạy nhỏ này à là linh nâng ngay là chụp anh ha chắc mình hấp bố rốt nâu đồng bọn nụ cổ bông ta lũng bạ mẹn tên quạt khoa mình hà quạt trâu rốt trào sốc quạt trâu tự phô ca chụp nạ mình nên hà nó không sốc hùm nâng cứ ở hơi mà nụ cổ bình cầm lăng thư ca nâu ta dây chá quạt nâng mơ khmênh nâng bản năng thế hay nó tam sốc hùm mà chủ nguồn không có thể cảm chí cả cứ miên tại dây cha mơ khmer tê bản tay mình lưu đại miên cầm láng thua cá quạt trâu ban chậm nã sọc mà thua cá nó bản tê bảo kê đôi chia những cái thật hay vị trán miên mà lê miên Indonesia miên tăng pi chụp pon miên tăng pi Korea chẳng đâu quạt thua cá miên đó Arab tiết miên đó Arab tiết á miên đó Arab mà mình miên đó Arab tiết nâng chiều vậy để dừng khơi từ ngọc ní hay lúc hôn mà nét xoắn ở nhà thám mấy càng nghĩ buôn liên công hôn nữa buôn liên nè bộ bộ co chậm nè sau hai là chạm buôn liên đứng mình đặt bài ngò vậy chẳng hay ta hạ bài phế thua ở bờ chiều bờ đồng tục với tình địa khang mình tên hay mùi tiết mình trâm tha nẹt đại ắt man nẹt đại ắt bài hốp quạt cọp prăng ro đồng bay bẩm pin cặp bè quát nâng bẩm pin lôi song bẩm đôi kỳ chậm nay nẹt đại miết bài hốp trâu kế rập ô cho phe sầm bài mình đầu tiên họ lâu nhẹ tinh tiên đâu bữa đây phục mây nhẹ tinh tiên đâu bữa đây lên nhỏ vặt ra lâu khi sầm non ha sắp về rồi nhẹ khá là ha sắp về rồi nâng ọt bàn tiệt chắc anh chiều vậy là dương kết ha plan sra vô mong nhẹ khá là mong bay buồn cho nam hay nâng tiên nào nào phát á hay mong ở phía cháu là mình dương vô lưu tân tân nà hay lâu dương kết nó bộ rấy á mong rộp rồi á nhưng vậy mà tiếp bằng phát trong thợ nấu phần bình này tiếp bằng phớt của pram rồi rồi có bằng môi rồi đây
hay khăn mà khăn mà nè hay tre rập bòn tre chắc chúng tôi là chờ đâu lôi những băng giờ ai kế bay năm hay ăn trên việc trên tre hắn đang nơi tại đây tại đây đó hay bay năm buôn đang vô lôi tại này khơi vô bài bài nia đại hôn mà này mở bật phe này mở khơi thế tôi chỉ khoa nhắn thà ai tục bò rót ai mấy cái đó còn mình mơ mình khơi này nè cô thằng ngày cái to ba mà trang mấy cái đó anh trong đất kia bao lại nhau na cái đó có hôn mà này mình khoa đây ai thơm đắng à nó nói chiều vậy là những cái thà phụ nè miến cứ hôn mà này đó phụ nâng đồ lê tinh kia trơm ta hà sắp phê rồi miền hai chân anh được cầu trên bạc nào ông mà thằng đọc đọc mơ nữa lá băng tập ra mơn ra mơn nó mang đi nó cắt con ấy thay xây xây nè tiếp ở miền đất nhạc này có tình chất đọc mơn qua tha trần này đọc mơn ở đó trần này pra mơn ở cục tiết tôi trần này đọc mùi mơn là bây bán tia hà sắp phê rồi chắc miền hà à vậy để chia bánh hà cứ nơi không có thể cảm giác hôn mà này mình miền ca rồi tôi có thể chỉ mê được nó môi đây là bởi chìa bởi rốt có rút xả lãnh tế cứ bởi chìa bởi rốt ập đã tập nế cho em dễ dàng mong ô anh làng thư mê đang giữ chìa dụ ra mình tay bàn tay để tông nâng rương ra một chùm luôn phan ca ấy mà chùm luôn cứ đó sang mà đã tập nế mong nhầm dễ mong bởi chìa bởi rốt có chư chập có chọc chập á còn xa tụi đó đi ra thạp bị ba đó chui đó ăn ra cung tha ô bóng mày bóng phổ này miền na chui thì bờ bờ tê miền nẹt đắk nông rồi biếp ní cứ kì mình chui bàn tê hay bờ sọc kê với nhé lực tập bà đang bà nâng bàn hè bà nâng ấy bờ sân chìm bà nọc sai ấy tập đi em bông mà phê buôn máu màn phê buôn máu tập lẹ chào bạn lắm ấy tập hiếp bó tập lẹ chào lắm nhiều đoàn tay rồi có mê đắk nông ấy mà anh ấy mấy mình hiền rồi nè mình hiền đọc sai chắc anh ấy kia dương khơi rút hiếp rút hiếp từng anh ấy cứ chia rút hiếp mỗi đại là bật chia bật mai mình chẳng khơi thế thì xong bây giờ thạ đắk nông đại chia về đại hiếp á nè đại tông thạ đắk nông này cái nạp bạc bạc trắng có quan chẳng khơi rút hiếp đại bật chia bật quạt về tận nia quạt chui chắp á trong gì ta chui chắp á nó bây giờ khơi mấy đắk nông bật tê hân hào à là linh chứ miền tham bắt đầu bị mà phê cho nam nam ta sang nam nam tiếp bắt tết khai chia bắt tết đại miền ta sầm bỏ rồi cả hai ta tham chiết đến tây ban mà phai nhỏ bằng bê bằng tần lê phân ông mà vẫn tịch sao mai hôn sai hôn mà này như cứ tịch làm đó anh miền sao thì hay trẻ tông nâng à cả hai ta phân ông vẫn cứ quả hành phải ở phân ông đã bận tu á do tịch mong mình tham là cái tôi sẽ hao men anh ấy mình tha plan sát sát mong plan nó mốc mong bài chăm tôi plan nó na đấy plan nó đang phim đang mong hay anh tới bắt đăng bài nhà thôi bắt đăng na đó anh ấy không biết đăng đấy anh ấy không biết anh ấy đọc sai đấy chẳng vậy tha thơ mấy cái đó có cái mình đọc sai ấy anh ấy chiều vậy là những khơi được học đi hay bong bôn tùy mình để cập nhật tam nan cao sai nhé bong bôn tập trà na tăng học đi tăng ta để hôn mà na quạt bàn phơi với khác đó cùng nếu ra chắc là quạt đăng nóm ý quạt mang ta uốt được quạt đá ta uốt tê thằng chen thằng cho ô bong thì ra còn chơi mà ba xong chụp điện xua bong ba bong chụp cào ô tàu bánh bạn nâng anh em chơi quạt màu chỗ luôn là phần đập là khơi bán bay pin nhẹ hay có tàu lọc tàu bánh ta mình nhớ cái khơi bỏ linh đã ở quạt ba chẳng chia vay để dân khơi những học này hay cái nào có sông miền sầm đua môi từ cạn bọ ong để trồng cả đất non bảo hồn mà này đất đấy bọ ong ai man ban được có kịch để trồng chủ môi những hồn mà này phần sân ba ca để quạt phơi chia mình nu quạt này hay cô hay thằng thì mình đang rương đi cùng ấy bạn cho bán này quạt là thôi đang à sai có quan mình đăng mình lưu mình khơi chứ ngon ấy à càng nghĩ để cả miền nông sụt cung không ai bắt cho món bị chết cả cả lăng cả là càng tàu đòi quát đòi hôn mình này nữa ao phụ cái để chôn đại trương bóc quát để thôi bờ rương bài mình tây bóc quát ao để thôi bờ rương bài mình nghe tha
quạt biệt thự phục lui tập kiệp tập đánh được lại ni đánh lại nút đây là năng này phải tập đánh chiệp rót từ từ biệt thự từ bằng hai nhà hôm nay những nơi lại những đập bay vô đây vô ấy những từ than những chỉ đây rót đây những từ quạt vô đây những một phơi chỉ cầm sức bao quạt đập bay thôi đi thôi nút chân thật cái đó chẳng sung sướng bằng thà bản thân chỉ không cạn này bật to review bài này ta hôn mình này năng ai chỉ bộ côn môi để mình miền sọc phơi bị bồ đót cái là khăng tơ khăng tơ là hốt đó thành nặng bên mũi nữa để mình miền ca quan to tụ trong bờ tây bị ai thôi miền miền trở na bờ trang to và bị bờ chia bồ đót có đôi chia tụ trong bờ tây nữa bờ chia bồ đót tụ trong bờ tây năng ai can miền này tiếp bằng bờ sân bờ không cạn này còn là tập bật này còn là tập thơ cô thằng rồi đi là xong rồi những hôn vào អឺសូមចម្រើនពរតេតងមួយសំណួរនឹងឯងក៏ត្រឹមត្រូវបើសិនជាបញ្ហាសង្គមយើងបើយើងដឹងស្រាប់ហើយបញ្ហាសង្គមយើងបច្ចុប្បន្នហ្នឹងគឺជាបញ្ហាធំបំផុតនៅក្នុងនិយាយថាវិបត្តិសង្គមណាដែលវាកើតឡើងនៅក្នុងប្រទេសខ្មែរយើងសពថ្ងៃហ្នឹងគឺវាមិនមែនជារឿងធម្មតាទេគឺវិបត្តិសង្គមខ្មែរយើង ຈັ່ງຖືឲ្យມະນຸດເຂົ້າຖ້າມະນຸດກໍກໍໂຕມະນຸດມີກໍຄືບັດບ່ອງຄວາບໃຫ້ເຂົ້າຖ້າຕຽດຕົງຢູ່ມື້ນີ້ການມີບານອີ່ຈັ່ງເຕົ້າເວຈັດແຕ່ບັດບ່ອງເຕົ້າບັດບ່ອງເຕົ້າຖືឲ្យປິຈາປົດຕູແຕງປະເທດນັ້ນຄືເລງຊື່ຕົກຈັດຕາມທໍາມະດາໂດຍກິນລອງມາຫຍັງປິຈາຊົນກໍມັນແດ່ບໍ່ຊະນອດຫຼືກໍ មានជំនឿជឿទុកចិត្តឬរីរដ្ឋាភិបាលសពថ្ងៃទេមិនថាហ៊ុនសែនថាហ៊ុនម៉ាណែតទេគឺប្រជាជនអត់ដែលមានទំនុកចិត្តនៃការដោះស្រាយបញ្ហាឲ្យប្រជាពលរដ្ឋមិនថារឿងដីធ្លីមិនថាតេតតងមួយបរិស្ថានដែលសម័យគេហៅថាដែលយើងមានការបោះឆ្នោតជាលើកដំបូងដែលអ៊ុនតាក់ចូលមករៀបចំ បោះឆ្នោតហ្នឹងគឺយើងដឹងស្រាប់ហើយថានៅក្នុងគីបកាសសិទ្ធិតិរបស់ព្រីឈើរបស់យើងនឹងបរិស្ថានរបស់យើងនឹងវានៅគេហៅថា40ទៅ30%ពីដល់សពថ្ងៃហ្នឹងគឺវាអស់លីងហើយពីដល់អញ្ចឹងគេយកបរិស្ថានឬគេយកភ្នំយកដីយកអី របស់ប្រជាពលរដ្ឋហ្នឹងទៅឲ្យគេហៅថាក្រុមបពូក្របស់ពូគាត់នឹងដែលគាត់ក្របរាប់អំណាចហ្នឹងទៅធ្វើមានបានពីដល់អញ្ចឹងប្រជាជនរងគ្រោះពីដល់រងគ្រោះអានឹងឯងគឺវាបាត់សង្គមមួយដែលវាកើតមានណាវាអាត្មាថាបើគេគៀបសង្កត់ប្រជាជនដោយសពថ្ងៃអញ្ចឹងណាអាត្មាថាវាល្អទៅវិញទេវាល្អទៅវិញគឺចង់ឲ្យប្រជាជនឬបំរះ ឬបំរះទៅគឺវាមានការផ្លាស់ប្ដូរការណាបើសិនយើងវាអត់មានគេហៅថាគៀបសង្កត់ខ្លាំងទេវាអត់មានការរើបំរះទេប្រជាជនយើងទាំងអស់គ្នានៅដោយថាចាំឲ្យគេមកធ្វើឲ្យចាំឲ្យគេមកណែនាំចាំឲ្យគេមកគម្រាមកំហែងរបស់យើងអានឹងវាអត់ត្រូវទេអញ្ចឹងប្រជាជនយើង ទាំងអស់គ្នាយើងត្រូវតែហ៊ានយើងត្រូវតែក្លាហានយើងត្រូវតែហ៊ានប្រឈមមុខជាមួយរបបផ្ដាច់ការសពថ្ងៃហ្នឹងគឺយើងមិនអោយវាដឹកនាំប្រទេសរបស់យើងហើយយើងជាម្ចាស់ប្រទេសមួយដែលតើវាមានតែក្រុមគ្រួសាររបស់គាត់ណាចាំបើសិនជាយើងគិតថាអូអានឹងចាំអោយគេដឹកនាំឬចាំអោយគេគ្រប់គ្រងរបស់យើងគេដឹកនាំយើងចាំអោយគេ ធ្វើគ្រប់សពបែបយ៉ាងហ្នឹងគឺអ្វីៗវាអត់បានលួចចិត្តរបស់យើងទេពីដល់អញ្ចឹងវាទៅតែយើងហ្នឹងមានចំណែកមួយនៃការគ្រប់គ្រងនៃការថែរក្សារបស់ប្រទេសរបស់យើងហើយទ្រព្យសម្បត្តិយើងទាំងអស់គ្នាមិនថាដីធ្លីមិនថាបរិស្ថានមិនថាភ្នំអីទេហើយហេតុអីបានកើតយករបស់គេហៅថារបស់រដ្ឋហ្នឹងយកទៅលក់ចែកគ្នា ចាយដូចរបស់គេហៅទិលខ្លួនអញ្ចឹងវាអត់ត្រូវវាអត់ត្រូវមានណាគេយកទៅធ្វើអញ្ចឹងកើតទេហើយគេមានត្រូវគេហៅថាគេមានធ្វើគេហៅថាដើម្បីឲ្យ
drop some bad no we throw song da robo pati chiet robo jung nung ki throw mean eki how ta dol oi krom hun na mui de eki how ta pakop a chip de such a red trem throw nung ku yo mao ki how ta ta cho rut pa man cho rut nung ku cho rut nung yo ta up you what pit pakot mean net clem mu mean net tam dan sung kum civil kaday kanapa pe chang kaday and nung ban we mean them la peep bo but do chop ngay jung kuin we mean them la peep eh a young mean to dung in a hot dung as egg hot dung as egg hot dung hey ben chung hey oi pjun chu lu a car group grown robot good make card hey but good do chop ngay young dung strap good man card by hai got a lost right of pjun day good leap poor that pjun have pjun nung mean poor kmau poor saw sight and good tar though be done jung to chap pjun that cook though yo cut the ball some art the person the black a production ring quantity that out and till the yo the ball some art though or trees art the book with a yo the ball some art nookie yo the pedal chilui pong yo to come rim come hang pong yo to with that person in the end of the pichang tova at the moon and read that happy balde we got crumb cruiser about here and then kaga mium come hang no lu have a plow jet pong plow ring guy pong I do something I just don't strap I could be mean head card yeah chen mao chi ring roll tonight nick clatter cruise that they are jaw nick clatter he day more remain that the ending I chop to the campaign jing jing the person in the end to did the crumb cruiser upon the edge group yeah that you with the bonnie and you could know man you the and then to car group chrome we odd mean you have that sell a tour admin chibap admin them look chibap no good no the mud no more good name person the good chen mao oi pichia chuan thua away mui go pichia chuan go thua tam ta hai pichia chuan phiek chran anang ai ku vi ot mien ki hau tha vi prae prul vi leun pi chbab robos kuat nung vi nau leu muat robos kuat hai chbab mui mui ki thua nite robos chbab nite vithi robos chbab nung ki bangkat chbab na mui nung ki te la pichia chuan you'll prom the lepichuan kun ta o chibab nung will open bra of the chichuan and a man yum bakat moban do you do a line in kuni chibab nung league and up the chang chibab oi lang kanjin you run tray a chung my jump about to you have a chlong cut and take with tea a same thing and good me and they could ten tang mock oi premax at nung โจหัตตะเลขามุนដែលព្រឹទ្ធសភាអញ្ចឹងសូថាព្រឹទ្ធសភាមានធ្វើអីអញ្ចឹងព្រឹទ្ធសភារដ្ឋសភានឹងយើងមានធ្វើអីបើយើងមកចាំបាទហ្នឹងអាហ្នឹងឯងគឺវាខុសពីវិធីរបស់ច្បាប់អញ្ចឹងអាការដែលដោយលោកគ្រូបានលើកឡើងអញ្ចឹងមកងាកមកឲ្យដូចថា ហើយអញ្ចឹងវាល្អទៅវិញទេចង់ឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូរនៅក្នុងប្រទេសខ្មែរឲ្យវាលឿនឲ្យវាទាន់ហេតុការណ៍បញ្ចឹងទេយើងដើរទៅប្រទេសជាតិទេដូចវាបាត់សង្គមរបស់ខ្មែរយើងបច្ចុប្បន្នហ្នឹងគឺធ្លាក់ទៅគេហៅថាដុនដាបជាទីបំផុតហ្នឹងគឺដល់លេខ លឺអារម្មណ៍របស់ប្រជាពលរដ្ឋលឺអារម្មណ៍របស់ប្រជាជនដែលគាត់រងគ្រោះហ្នឹងគឺវាអត់អាចទៅពឹងអ្នកធំអ្នកតូចឬពឹងស្ដាច់ក៏ពឹងអត់បានដែរហើយបើរិតតអត់មានគណៈបពប្រឆាំងទៅទៀតហ្នឹងគាត់មិនដឹងទៅពឹងអ្នកណាទេបើគាត់ទីពឹងរបស់គាត់នោះពីដល់គាត់ទៅពឹងហើយគឺអត់ដែលបានជួយអីគាត់ទេឃើញទេដូចគាត់ខំថាអូកេង นายกรัฐมนตรีหรือประพลนายกรัฐมนตรีทั้งนายกรัฐมนตรีโกนทั้งนายกรัฐมนตรีเอานั้นคํา
ចោតគាត់ថាគាត់នឹងស៊ីលុយពីប្រទេសក្រៅស៊ីលុយពីគណៈបពប្រឆាំងស៊ីលុយពីសង្គមស៊ីវិលឯណាផ្សេងផ្សេងធ្វើបរិវត្តពួរឯណាគាត់ចេះតែលៀបពួរឲ្យគាត់ឲ្យញុះញង់ដើម្បីឲ្យមានបញ្ហាចលាចលឬក្នុងសង្គមអញ្ចឹងចេះតែចោតប្រកាន់លើគាត់តាមការពិតនោះគាត់ វាទល់ច្រកគាត់ហើយគាត់មិនដឹងទៅពឹងអ្នកណាអញ្ចឹងទៅគាត់មកពឹងនាយករដ្ឋមន្ត្រីបិដុនយុរដ្ឋមន្ត្រីអត់ដោះស្រាយបញ្ហាបិដុនអញ្ចឹងឯងធ្វើឲ្យវាកើតគេហៅថាគំនុំគំនុំប្រជាជនជាមួយនឹងរាជរដ្ឋាភិបាលសព្វថ្ងៃហ្នឹងវាឡើងវាថាវាឡើងខ្ពស់ទៅខ្ពស់ទៅហើយជំនឿតិចតិចអាត្មាថាអត់យូរទេគឺរាជរដ្ឋាភិបាលនឹងគឺនៅអត់បានយូរទេទេបើសិនហ៊ុនសែនស្លាប់ ដឹងតែនៅជួរគណៈបពាជាជននឹងគឺផ្ទុះឡើងពេលដល់ផ្ទុះឡើងគឺអាប្រជាជនមិនពេញចិត្តនៅក្នុងកងក្រៅទៀតផងនឹងផងវាគេហៅថាជូបជូបគ្នាចង្វាក់ដែលវាមកស្រុកគ្នាពេលហ្នឹងគឺដឹងតែផ្លាស់ប្ដូររបបផ្ដាច់ការនេះបានហើយផ្ដាច់របបផ្ដាច់ការនេះអាត្មាសម័យមើលបើសិនជាប្រជាជនទុកដូចថាផ្ទះសម្បែងដែលគាត់ ក្រេបជញ្ជក់ឈាមរបស់រាជខ្មែរនឹងទៅធ្វើមានធ្វើបាននឹងអត់គិតគូរពីប្រជាជនបើសិនជាគាត់ទុកអានឹងយើងដូចថាប្រវត្តិដើម្បីឲ្យប្រវត្តិសាស្ត្រនឹងចាទុកថាអូរបបមួយនេះហ្នឹងដឹកនាំដោយតកូលហ៊ុនសែនដោយបពុះហ៊ុនសែនគណៈបពាជាជននឹងគឺគេហៅថាក្រេបជញ្ជក់យកឈាមប្រជាជនមកធ្វើមានបានហើយ ហើយចង្អល់បង្ហាញឲ្យមនុស្សចំនួនក្រោយតទៅថានេះយើងកុំយកគំរូតាមបែបនេះអីបើមិនយើងយកគំរូតាមបែបនេះនឹងគឺប្រទេសជាតិរបស់យើងនឹងវាមានតែហិនហោចខ្លោចផ្សាទាំងប្រជាជនទាំងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមិនថានៅក្រៅប្រទេសក្នុងប្រទេសទេគឺឲ្យតែជនជាតិខ្មែរនឹងគឺមានការរងគ្រោះវេទនា គ្រប់សពបែបយ៉ាងអានឹងយើងទុកឲ្យប្រជាជននឹងបានសិក្សារៀនសូត្របន្តទៅមុខទៀតមួយទៀតគឺយើងថាយកអារបស់នឹងគឺបំផ្លាញចោលឲ្យអស់កុំឲ្យប្រជាពលរដ្ឋនឹងបានដឹងវាមានពីរចំណុចដែលអាត្មាលើកឡើងថាប្រជាពលរដ្ឋទៅគោះថាគោះបំផ្លាញចោលឲ្យអស់កុំឲ្យវាមានអានឹង អានឹងវាត្រូវមួយចរិតខ្មែរដែរខ្មែរយើងឃើញហ្នឹងរបស់អ្វីៗដែលវាជាគេតំណែងរបស់ពីដូនតាមកយើងអត់ដែលដូចថារក្សាទុកទេយើងកែងទៅបំផ្លាញចោលអានឹងវាបំផ្លាញចោលទៅក៏វាបាត់កុំអោយប្រជាពលរដ្ឋកុំអោយប្រវត្តិសាស្ត្រហ្នឹងវាកើតឡើងច្រំដែលដូចហ៊ុនសែនគ្រប់គ្រងនៅក្នុងបច្ចុប្បន្នហ្នឹងអានឹងវាជារឿងល្អដែរអានឹងតាមគំនិតអាត្មាទេណាអានេះមិនមែនជា គំនិតអ្នកដែលគេហៅថាស្រឡាញ់ដើម្បីរួមរោមទេអានេះគឺគំនិតអាត្មាផ្ទាល់អាត្មាបញ្ចេញមតិរបស់អាត្មាផ្ទាល់មានពីរយ៉ាងនឹងឯងគឺបើយើងរសាទុកគឺរសាទុកដើម្បីកុំឲ្យយកតម្រាប់តាមបើមិនយើងលាចោលគឺយើងលាកុំឲ្យមនុស្សចំនួនក្រោយឃើញថានឹងគាត់ធ្វើបាបប្រជាជនគាត់មានបានឃើញទេវាមិនគួរណាស់អ្នកណា ធ្វើបាបប្រជាជនប៉ុណ្ណឹងហើយទៅពាក់នាឡិកាបង្អួតឯនាឡិការាប់លានដុល្លារវាអត់សមបើសិនមនុស្សយើងចេះអៀនខ្មាស់ហ៎បើសិនមនុស្សយើងចេះអៀនខ្មាស់គេអត់ហ៊ានពាក់ទេព្រោះប្រទេសយើងវាក្រីក្រវាមិនមានប្រទេសអ្នកមានអើបើសិនប្រទេសមានដូចសិង្ហបុរីដូចអូស្ត្រាលីដូចសហរដ្ឋដូចប្រទេសផ្សេងៗហ្នឹងគេមានក្រហើយណា ចឹងគេពង្អួតបាបដល់ឲ្យយើងប្រទេសលេហិតលហាមក្រហើយប្រជាជនរមួយថ្ងៃបានមកដុល្លារផងនឹងហើយឲ្យពាក់ពង្អួតគេអញ្ចឹងអាណាគេជឿអន្តរជាតិគេអត់ជឿទេគេជឿថាអូអានឹងវាភុករលួយវាធ្វើបាបប្រជាជនខ្លួនឯងតើបានវាមានអញ្ចឹងគេគិតទៅអញ្ចឹងទេអត់មានគិតទៅសើទេហើយអត់ចេះខ្មាស់អន្តរជាតិណាអានឹងគឺជា ទង្វើរបបផ្ដាច់ការសពថ្ងៃនឹងវាមើលអត់ឃើញគេហៅថាអត់ខ្មាស់អៀនខ្លួនឯងណាបងអញ្ចឹងអានេះវាធ្វើឲ្យមានការ
vì đó ớt mà in khuôn em nhưng anh cứ thua ấy bà tì chiệt dưỡng thì mưa mà thả ô thả được nôm bà tì chiệt từng mũ mà thua cầm rù ớt lo ôi mà nụt chùm nôn cỏi nâng thua cầm rù tạm vì ớt xóm vì ớt xóm chẳng ấy anh nâng vì chỉ rừng mũi đà dưỡng từng ọc nìa vì dưa bồ rốt khmer cú nạt để bì chà ra mình cầm trô rô bộp đại ca nâng tô ta tít ấy chồng ôi miên ca thì hầu thà bị chăng dừng cọc lần từng óc nhiều tới đâm bể ôi bị tì dừng nứng đi chấm ran đôi bị tì chít khang chẳng anh nứng xôm ôi bị chìa bồ rốt bị chăng từng óc nhiều chẳng tới đằng tê dừng đọt sải bánh hà ba này cầm ôi cướt làm bằng cát bánh hà ấy ọt đọt sải ôi bị chìa chuồn nứng về nâu ta đèn chẳng ấy về ọt miền đọt sải bánh hà ấy ôi bị chìa chuồn từ ruồi tê bồ bị bánh hà nứng về cát tràn khang nứng nông sung cung khmer nó cũng khai từ chỉ bắt sung cung mùi đó thầm mà chẳng số mọi vị trí bồ rốt dương từng óc nia nó cứ chui nia đầm bay đầm đầm bờ tê dương chân bị bóp đặt cả nó đầm bay vô mà cướp cướp ôi vị trí chuẩn từng óc nia vinh bồ sum chấm ran bồ bởi sao bộ phận internet riêng tự chế riêng trong đào riêng là tập tục ba xong chụp được số bong mình chia làm phong đây ba chụp được số anh chào các nhà thông qua phải cùng bong group phong hay chụp được số lục sức tuyển phong ba bạn nâng chân chỉ cách bật top nên nhom chọn bong châu luôn mà tệ tích để thông nâng thiên đạo bật bỏ dương môn nâng đào lục dàn sức khuyên chân xong mà chia sai bộ bong phong để thông nâng sầm đu bỏ dương cứ tha hôn mặt này quạt thưa cô thưa thằng thưa phạm này mưa mình khơi ông pi cái hào tha tục về từ nia bỏ bồ rót bằng chỉ thiên bát bỏ chưa tạm đong chắc nhom trong sông bỏ chui tranh chia mà tệ chịu chịu bỏ lọt tệ năng ngày tệ tàu năng thiên bát năng tạm đong mà sông sông không tranh bỏ ba con trai hay có khi mà ở sang lư sầm lên được không sợ bạn lư alo bạn lư trong chú ba đây bạn ba lư chú ba bằng lư chú ba nên ai bà ai cha là cần là xong các phái cùng từ thế ra nó thật là của ông xong chuẩn bị xuống và phong chuẩn chức mai để khả năng khai phát tích chỉ biết sẽ cứ phải dùng bắt đầu bỏ hỏi anh sát TV để tay tay tạm đá ra cảm bị tiếp sai để bỏ chuyện kia vài ngày đến để có màu chỗ chân nuốt kỳ phong mà nè phát dư bàn bàn màu chỗ ruộng cho có sổ ốt màu tăng khỏi kê ba chân ở tay tế tệ tương năng lục hôn bàn này tới dừng miền rương mùi quạt năng ọt chục tập bắt tay về mình men chỉ ca hát vơ mình từng mình tự ti bài dân gì ấy đó các men đó là mỗi chân nòng cái tự dân ở đơn áp ở tiệt thảo anh thưa vậy bắt bằng tầm lại nơi nông sự cùng có đôi chế là chạm chiết được ở tại chiết ti tại bờ gì thà thưa mình từng mình lưu nó về mình tâm trời thì bờ ạ sự mặt tập hiệp ạ sự mặt tập hiệp lúc cả được nòng ạ sự mặt tập hiệp lúc cả cũng có về trời chiến rồi giờ cái tháp bờ mình đứng dưới còn na nó na còn kia trời cao hiệp thay thân ô sẽ lấy thay thân ô đây hay vừa cất mà đặc nằm thuở bẹp nắng hay miền sẽ lấy thay thân ô mà nó bị sẵn nào mà chẳng phải bắt băng tầm lại chẳng bao giờ dây ra cất thuở mình đặng mình lưu mình để đời xa cất miền sẽ bắt biết thư nâng thuở nâng xoay tốt đây ở vầy đại phía bó rốt điện cầm phụng tầm miền chụp bánh nha chẳng bánh nha bà chôm dương mơ cực cả lại chẳng ốc chùm phụp như thế nó cứ dương mà chẳng bánh nha mơ tế nè luộc đồ vì đàm lá dương mơ nè bắt băng ca nghe sẵn chúng mình đó cao bị vót bất tất cả cày pi đồng địa bị chia đất tài máu đó trăm chín năm từ bốn cứ bị ăn thôn khâu đấy có bất tài về thời thôn khâu không ở nát tì muôi vào lúc con sai không chín năm tì buồn đấy năm tì bảy tì buồn là thằng miền bắc hà bất tài đòi xa covid đấy vì mà chui chấm rùa ở lúc con sai thua rầm mà kia đấy chẳng cho vào đó tầm đại ca lúc con mà nét có thời lượng cái covid vì tập bọc lúc con sai còn lượng tập đấy cảm chia tập vinh ngơ vì sừng kềm chẳng sai tập chín năm chiêng chập bòn nên cày vì cái hay là chặn sừng kềm lâu lượng thì pí dương thời sọ chập bòn sòng làm được càng bao màn hay sòng mình đào bát tiền nè mà nông lúc bát tiền cảm chia dương đào như mình bàn cái hay là lực lên mình tự do sừng non thì chắc dương mới khởi ông pí còn tầm lại này cái hay là ca khát khom chắc đã bao màn chín năm chập bòn sòng làm được càng luôn
hay cho ประเทศ dương nó tài tập chín năm chiêng nó lộ hồn sản có tài hiện tại lương tập bị ngơ bị tăng kiêm nó hay con tập lại đi bấm bơm mẹ ra làm mà còn buồn rồi chặt tập buồn nè nè chặt tập buồn nó dây dây rôm thế mà không mai dương ó chồng mẹ cả đào tập bình ấy dây rôm mới nè cao năm chặt buồn nó chở nó ní nó chở nó hay bị tài tập chín năm chiêng ấy nó phải đòn nục lên ở dụ tiền tọt đấy hay còn thả tập bị ngơ bị tăng kiêm hay là lấy tập bị ngơ bị ấy bị cày bị lộ hồn mà này tập លោកហ៊ុនម៉ាណែតក៏យកហេតុផលអីមកដោះសារបើហ៊ុនសែនក៏ដោះសារទៅប្រទេសកម្ពុជាទៅងើបពីសង្គ្រាមចុះបន្តមកលោកហ៊ុនម៉ាណែតក៏ឆ្លើយអីវិញទៅងើបពីអីណាទៅងើបពីអីអានោះជាសំណួរដែលយើងត្រូវឲ្យគាត់ឆ្លើយមិនមែនហេតុផលណាសន្យាណាយើងរួមនេះខ្ញុំដែរចូលចិត្តពីដើមឡើយអសរសិល្ប៍ខ្មែរខ្ញុំចូលចិត្តនិទានរឿងយក្សណាអញ្ចឹងលោកហ៊ុនម៉ាណែតក៏ទៅណាក៏គាត់ពំនាំរឿងយក្សមកទៅស្រុកខ្មែរគេមើលទៅជួ
ແລະແມ່ນទេតែតែមកខ្ញុំនិយាយដូច្នោះហ៊ុនម៉ាណែតមិនដែលលៀកខោខ្លៃដោះអាយទៅចូលរួមប្រជុំនៅលើឆាកជាតិអន្តរជាតិទេចឹងក៏តែងតែរៀបចំមានអ្នកហែហមហ្នឹងមិនត្រូវការសេចក្តីថ្លៃថ្នូររបស់គេដែរណាមែនទេតែតែមកខ្ញុំនិយាយដូច្នោះហ៊ុនម៉ាណែតមិនដែលលៀកខោខ្លៃដោះអាយទៅចូលរួមប្រជុំនៅលើឆាកជាតិអន្តរជាតិទេចឹងក៏តែងតែរៀបចំមានអ្នកហែហមហ្នឹងមិនត្រូវការសេចក្តីថ្លៃថ្នូរចុះការដឹកនាំបែបហ្
ប្រដសិទ្ធសេរីភាពជូនប្រជាពលរដ្ឋអញ្ចឹងបើខ្ញុំតែងតែលើកមកដដែលៗអញ្ចឹងអាណត្តិក្រោយបើគណៈបកណាមួយមិនលើកគោលនយោបាយនៅក្នុងយុទ្ធនាការកោតក្រៅបោះឆ្នោតបើគណៈបកខ្លួនជាប់ឆ្នោតមិនធ្វើរដ្ឋធម្មនុញ្ញមិនតែមតេតងនឹងសិទ្ធិពលរដ្ឋបើសិនជាគណៈបកណាឈ្នះឆ្នោត មិនអនុវត្តគោលនយោបាយកុំបោះឆ្នោតហើយស្នើសុំមកចាំមើលបើគណៈបកណាមួយមិនដាក់គោលនយោបាយតាក់ទងកំណែតម្រង់គេថាបញ្ចូលរដ្ឋធម្មនុញ្ញថ្មីឲ្យពលរដ្ឋមានសិទ្ធិដកនយោបាយរដ្ឋមន្ត្រីវិញនៅពេលដែលនយោបាយរដ្ឋមន្ត្រីនៃគណៈបកមួយឈ្នះឆ្នោតរឹមមិនគ្រប់គោលនយោបាយ มันกรุบกรอนโยบายหรือก็กรอนโยบายมันจะบ่าล็อกกอจะบ่าตัดจ้าวนะผลิตภัณฑ์ล้างไฟนะผลิตภัณฑ์กสิกรรมล้างไฟเก็บเสกกระดักปะมีชุนนึงมาจะเอาจอมมุกผลิตภัณฑ์กสิกรรมล้างไฟก็เอาบ้านไปแจ้งครับล้างประมาณอ๋อไงยิงเธอต้นอันนี้มาไปแจ้งสร้างมาโลประมาณตะลงมาโลมาเธอตระหนักแฟนข่าวจะพร้อมมือจังยึดตาทำลาย 5 ឆ្នាំហ្នឹងខ្ញុំមកទៅទៅផលិតមើលកុំអោចចេះទៅចុះតែពីទៅឲ្យមកបញ្ចូលគោលនយោបាយគេមានកម្មវិធីនយោបាយណាចុះតុកមានណាអញ្ចឹងមានខាងគោចបមានអង្គការពីដើមមានអង្គការជាច្រើនដែលគេហៅថាយកណាគេហៅតំណែងគណៈបកនយោបាយយកមកសួរចោតឆ្លើយដោយនៅសាររដ្ឋអាមេរិកថាណាឲ្យជាប់ឆ្នោតណាឲ្យទៅទៅអីខ្លះ ចឹងបើគាត់បានបញ្ចូលណែនាំហើយច្បាស់លាស់ហើយគាត់មិនអនុវត្តនៅពេលដែលគាត់ដឹកនាំតបតាមដំណាក់កាលនីមួយនីមួយនៃអាណត្តិរបស់គាត់ដែលបានមានចែងទៅនៅក្នុងកម្មវិធីគោលនយោបាយរបស់គាត់ចឹងពលរដ្ឋត្រូវមានចាប់ផ្ដើមដំបូងគេផ្ដល់សិទ្ធិពលរដ្ឋនៅក្នុងមណ្ឌលបាននៃតាមណ្ឌលតាមបណ្ដាខេត្តឲ្យគាត់ទៅចេញឧទាហរណ៍ថាខេត្តបាត់ដំបង គេវាយគេរំលោភដីធ្លីតំណាងរាស្ត្រអត់ទៅចាប់ដើមពីដងមកមុនណាចាប់ដើមមកមុនបើសិទ្ធិសេរីភាពឲ្យប្រជាពលរដ្ឋហើយអាជ្ញាធរមានសមត្ថកិច្ចត្រូវការពារពលរដ្ឋបើគ្មានកម្មវិធីនយោបាយតាក់ទងនឹងការការពារផលប្រយោជន៍ប្រជាពលរដ្ឋណាគោរពនៃគោលនយោបាយដែលខ្លួនបានចែងនៅក្នុងណាគ្រឹះធនធានការកោសត្រាបោះឆ្នោតឈប់ឲ្យបោករាសទៅ 5-6 អាណត្តិហើយឈប់បើគ្មានកម្មវិធីនឹងទេកុំបោះឆ្នោតហើយ
chắc khi ông ao cũng nứt cho vô bao từ bao bồn bị chia rót thấy đặt sầm nua màu nằm ngồi ba cái nãy ba anh em mình khơi mình chôn cam thì vô bài hay là cầm nai tập đông thay bây giờ đây cái nãy bạn vô đây cho cho nó thay mình cài được cầm lực làm mình mà lúc tập hoa cam cam lại trái như tự sẽ chiếu vi mới ba chục ba nó tập lại công an lại còn dùng bây giờ dương cho cho nó liêm dương công an đôi cạn này thay chưa thay còn thứ mấy cắt cắt bẩn thoi sầm nong thì kia là hốt đó là cú sọt sọt nó có miệng cười sna sọt mấy phần tầng cái đó này hay là chạy to cũng chạy to về phần này có lỏ đây miệng chạm chạy một cá tiệm tia về xài dương dương này nghiệp chẳng nè dương cực mơ khơi nhé kê cái đó là cho phép đi chạm đam ăn bọt đậm nát cao thì mùi chẳng kê thác cổ rút này cô dấu bài được bọc luôn chóc dương và lực tập hồn cạc chì cam lại thay bộ rọt dục nè và lực tập hồn cạc chì cam vô thì chắc cháu thôi vô lại thả màu bị bè chẳng hai bạn phải lực tập hồn cạc chì cam nâng thao ế vô bè chờ tí dịch thôi biết mình thấy cái ấy thì sợ là nó khai cái đá đi có mai em ta đam cô đi à vô đặc biệt dọc vô mà luôn ta đam cô mà chóc lại thầm sang thầy thầy ní dương mà thốt bậc nhóm căn chì áp bì bà khai cái đá nông khai cái đá là ôi chanh ọt ọt chân và lực tập hồn cạc sẽ cam khai cả đá ọt ọt chân như ruột đi khi nhóm uốt, nhóm an tổng rơi rồi pra và lực tập hồn nó khai đây á chăm chốc bì bà đá và bọt xây xây chiều dương miên ấy khả dương tay bằng cao thamay chùm rôn ôi chìa bà rò và lực hóa dân ôi có mình phỏ bà giả hót nè dương kết chùm nó nhưng mình cố bóng riêng tì chúng nói như vậy còn cua bao quạt quạt khom tân quy nó khom tân hai nét đến ngày nét nhầm lịch bàn nói lục do cụ so so chốt mà châu bàn khơi mà nè con nó lơ cái nó cụ so bàn khơi nhá con ta con thầm ai chưa cần đặt bạn chơi chôn mà chơi tích nhầm khơi ban con là ngoài chụp lưu thông nè ban thầm ai chưa cần đặt bạn chôn là ngoài chụp lưu thông mà dùng coi dùng mà đã bờ tôi chơi tranh tập nê kha mình chơi tập nê kha men từ sao dùng con tê bạn là thôi bài nông á, tôi ở cất sầm đại chăn tiếc không ca tiêm tiêu cho sân con mà vinh, nè, cô đó sân đã có tiêm tiêu mà vinh ba sân trên là hai ba chăn mình group cô để cho ba anh mình ban bảo ra riết, đại tiêm cha chăn nào tiêm cha chăn ở miền sứt bậc cao, đấy, rót thầm một đôi môi tiết tham buồn rót thử miền sứt đỏ, dục sứt đấy, mình đun đại con ba chăn nào vậy, đấy, ở con bò, miền này ta bảo miền bẩn đăng chấp bị bao nhiêu anh đây. Sắc xa mơ nè và mạng phía rồi bây phía bốn vô chùm nguồn vô rộn sở rộp mẹ và mẹ sức bọc cho nào sở rộp bây phía bốn mô mày đó tấm nang ở đây không ạ đó kì vậy kì tọ ô hốt châu phê châu sọc anh nâng phát xì kê ra ô kê bố kê bình bình nâng bình nè chẳng rây nè chẳng dê ọ tổng kê được nhóm bà sân màn bàn bàm ra xong áo sức vụ con hiền là hiền thờ vờ đấy chẳng như cua mơ đây chẳng là cú xa xa đó mơ đấy cả đạo phạm trang lâu mà với cua là dân sân áo á dân thấy sân áo xong đó kia thật khá hẹn bà thờ màn bàn chọc chánh ở kê thờ mẹn riêng xa mạnh nó còn quyền xa mặt tập hiếp ấy chả lòng tao mấy con cả giờ co ở đây nhé đó là bà lo sát đến tế ê nè cô có rộp đá nè dương bà đo tâm lại mẹn dương mình bà đo tâm lại thì chẳng dương mơ sử mặt tập hiệp bác bộ cót dương bà đọc chùm rung cót mà nét cót á chui cua xa cót đọc nẹ bàn bà dương chui chùm rung tế bà dương đôi sắp ngay nít khơi hôn tên chứ đừng rơ bà mẹn liền mơ nét bạc đụm mà đo đo hôn tên vô bí hay vô màu ok chư chạp nó rực nà hiện tình nôn á đến cái nông cái tay nhé chẳng lục hôn sàn cắt thuê đi dọc bài bài bị chìa bị thuật cắt thuê ở riết chư chặt bằng to tao đó lục hôn mà nét hãy công đi dê phía xa thà thuê mà tăng thơm lưu ác xa mặt hiệp thơm đến dê chanh nế dừng mơ khơi cho rắp một tay đọc lục hôn mà nét tới tay nhé cắt tập bị đổ ra dù cả sĩ cam một cái lục đất tina khơi tập chua sải bạc tay bạc chứ tập bạc chuối đã nè chấm nên anh cứ thấy tôi chui cốt nên tôi chui cốt thấy sắc xa riệp trong một bọn đầy lý ở xa tôi không lên tôi đã nhưng bà không yên ca riệp trong một bọn đầy lý ở bàn trong tay cái dương tôi thua ở mấy
ครัวซาគាត់ពួនប្រាំអ្នកមានដីប្រមាណ1000កេរ៉េខ្លះ6700កេរ៉េយើទៅធ្វើម៉េចណាចំការប៉ុណ្ណឹងចំការគេញូហ្សេឡង់ដីគេថ្លៃហ្នឹងក៏មានប្រាំតបព្រោះយេតាហ្នឹងក៏មានអានោះមកគេហៅអ្នកចការយើងអ្នកចការមកពួកអឺមកអាពីអាយើងមានជួលម៉ាស៊ីនបូមទឹកគ្រាន់តែថ្លៃប្រេងມັນគ្រប់ ហើយវាជាការញ៉ាំថ្លៃប្រេងມັນគ្រប់ហើយនឹងវាលក់មិនបានទៅទៀតហើយយើងមកបន្ទោសអត់ប្រៃជីចេះតែមានមកណាជិះគុំទៅបោកអាហ្នឹងអីហូបតែមកខែកណ្ដាលឥឡូវតាដល់អាបាលខែកណ្ដាលមួយចាញ់បាទខ្ញុំធ្វើមិនបានទំនិញដល់ថ្លៃខ្ញុំអាចឲ្យយកទៅជួកកសាក់ជាមួយខ្ញុំមកខ្ញុំកាត់ណាបាលកែនោះខ្ញុំឲ្យជួកកដល់ខ្ញុំហ៊ានតារាជួកកខ្ញុំតាក់តារាងបម្លាយឲ្យសាក់លោមកជាមួយខ្ញុំមកបាត់ចិត្តឈឹង យើងកើតមើលមើលមកខេត្តកណ្ដាលមានពលរដ្ឋប្រហែលនេះមកទៅដល់កៅអីហ្នឹងហើយមកស្អាងបណ្ដឹងទៅហូបក្រាន់នេះមានបន្លែនៅខាងកោះកបីអីហ្នឹងគ្នាមកឆាក់មកដល់ផលិតណាពូជកសិកម្មអរិយផលកសិកម្មមកចេញមកពីតំបន់ខេត្តកណ្ដាលដល់ពេលគាត់អង្គុយយំដាក់ទូទួខ្ញុំមើលទៅអាណៅចថមមក ខេតប្រហែលមកទៅដល់កៅអីយើគិតមើលអីយើងចំពលរដ្ឋយើងរស់ហើយទៅយកពីខេតយកពីវៀតណាមមកបន្លែសត្វគីមីហើយតែមិនយកប្រទេសមើលទេផើជួយសំដីមកបាតផ្សារហ្មងចេញមកណាយើងមិនមែនតែនិយាយឲ្យដាក់គាត់ទេយើងស្ដាប់មើលគាត់និយាយពលរដ្ឋសាមញ្ញយកឲ្យបច្ចេកទេសនោះប្រឡងណាហើយប្រឡងវិញឲ្យកុំមោចរើសមន្ត្រីរើសតាន់នេះ ແລະຈໍາថ្ងៃຫນ້າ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 ຫ
nguồn tiếp toàn đại chỗ à lâu ấy cầm lại tập trung tay chui đấy chân viêm cay to mà nó tơi ấy ở miền đấy giờ chạm mốc á ở miền vô ở đây cả sĩ coi na bộ sang đây cũng cùng ở chung đây xa và là tập cả sĩ cam nên bàn tay vô tờ tiền đấy vậy cái áo chạm ai vô vô tờ tiền vào đấy mẹ bà ấy nhớ bà báo chấp ở tờ tiền chấp qua nó à bộ đây là bà chị dương toàn đúng không mẹ nó mà còn sai bỏ xuống ở lính gọi là dựng đặt lại tiếc dựng trong tạ mở tớ về cầm này tầm rung là o được ớt mình toàn đồng sọp sai bỏ bỏ màn bọn nạ chạm nhau bao tình là này nó còn tay mình toàn chanh bằng nhầm sợp mà ớt hay ớt lính ôi chung thật nạ cổ đó khá nè ba này rồi bà lý thì hết thầy ớt nạ sạm thầm hiếp mẹ sạm thầm mình buộc cổ bao ngoài vô áo ôi màu hay sạch cổ nạ bình hay chỗ thầy hiếp thầy thấy sách không nó ở tầng vô bị chung căn mòn nhuông tại con trọp thơ sai thơ chứ ca con vực hẹp lột đóm nâng sai nơi chứ ca đọc chung dây ca phê đã sáng ngay đấy vô bị nó mau quả hãy tất con chua sai ô nó thôn nè đê tờ nè các bạn nè chọc vô chạy luôn sai nói đê thầy mà dục mơ bò mình đã cầm lăng rồi nè mà dục từ phương viên bàn đê chứ chả lạc tờ chả lạc màu phải dục rồi chứ vô thơ thơ thiên chứ chô nè em hãy cất thôi đấy, lướt tụm lại vậy cốt, men à, sau đó ăn cá sừng kiếm, chập đại câu nè men, chỉ biết thôi thể hiện câu nè cỏ ăn men chung một chỗ thôi bạn, đặt cỏ khăn đạm bạn, trong đại hết kiếm toàn bạc cang không bạch thà, men này tiếc không, ở trong khánh cầm này tâm rung anh em mà tham ai cái thà lùi riêng ai tiếc, ú bảo hồn mà đại sắp lưỡi cái thà lùi riêng ai tiếc, còn nhom men tâm lanh cái tiếc đấy, vấn đề, còn nó thoa khi mà chạo vậy. À, đường cầm trồ bài chi nhé, tao mấy cầm trồ mẹ nó mới tăng được ấy đấy nó mới tăng nên nó sẽ tập anh vào này cả thà ơi bảo vệ chúa ở vệ chúa tao về đây giờ bảo mình chúa tam về đây nơi trong trong đây này đội lục ai nhá cái đường trong chân chết đấy bảo mình chúa tam về đây là trong trong đội lục ai luôn mình dây phía xa nó còn chưa chạm quá mình còn chưa chạm thì chắc má bởi dây đường ta mình cho chân được đã nhưng mình cầm trồ thì
chấm để dễ thay quạt ác sa mặt phiếp chấm vô nẹ đất nôm đời lô con mình nét ác sa mặt phiếp tăng bị khá cao bó chứ nào chứ cất mơ mơ chấm sửa xa bạc bạc chăng khắc mơ nghe nghe à ná ấy bạc con à rút tô đục ấy chè tớ chấm tẹp bạc nế yên chứ mơ giang nà khót bạc chôn mình nét bó chứ nào đấy chứ cất á chân mơ cà kê cà kê chứ mơ đất bố con đấy đấy tại sao ấy cất đập bay cất bỏ ba hai bạn cất trôi mà lúc nông vô bài chẳng bằng sao xong rồi nè đừng mong nè vô bài thì mơ chấm nói chẳng ổn cũng bỏ bạc quạt chịp sẽ cứ sẽ cầm chân gặp bạc chẳng cũng bạc quạt cũng thơ tục bốc mà nên cho lấy quạt nhưng cô ta lướt đồng càng quạt ta cầm chắc dưới khơi bà mẹ nè nó măng cô là ổ tê bắt bằng đồng lại hai chẳng dương cô mà trao bạc năng tê nè nông hai đã thơ ổ lúc bố cổ bao không nè nông สเพียประสเพียกรมประสาได้ตีแขนแน่แต่อ่อนท้องหายยื่นเหมือนบานเลิกแต่จัดกอดกอดกลมปากกอดได้อันนัดกอดจังเกี่ยมเมนมาเตะยกบอลลงไปแน่บ่าออกคนจัดบ้านส่งออกคนระบองมันโจรมาเตะแต่ตรงนึงเอาไว้ได้ยื่นเคยเนี่ยแต่ตรงจมวยหุ่นมันแน่ได้ยมทากอดนั่งฟื้นแต่ขวักพเนจรไอ้โกทลองไอ้นั่งไอ้อันจังเอาไว้เดบองเลือกล้างคือมีท่าหุ่นมันนายอะสมัติพิมพ์ของการเทเวอร์บาอะสมัติพิมพ์มันเทเวอร์มันเทเวอร์ไปได้สกัดบัดพเนจรสกัดโกทลองไออันนั้นเทเวอร์เทเวอร์ต้องเชื่อจังดังจารึกอุดายซาเทเวอร์การไทยยังอัดเทเวอร์แล้วสมสมดูมวยจังคราวดาวโลกยันสุขื่นนำไปเชียนำไปบนประจับกรรมทียังจังนะจังจังสมซูมมวยโลมวยแถวขนมเนียมเอาแต่ตำบลในโลกตะเพื่อมุนเกะขนมกันในปัญหาแต่การมีขนมปฏิกรรมชีนะโลกตะเพื่อไอ้มุนเกะบางยุคก็ท่าขนมเนียมโลกจีนยุคเราใช้ไอ้ทับจุ่มนู่นตำไหนเอาหุ่นมาไหนเจ้าขนมนั้นโลกไอ้มีนที่คอมเมนต์หรือก็จียุทธศาสตร์ไอ้มันจุ่มนู่นเอาในยุคเราใช้ก็เพื่อตามโลกนะนั่นไงบ้านทรงผมใจสมัติจักใครจักจักนะโอเคอัดบักยูอัดบันบักสิงห์บักยูติจักบักสิงห์เงินทองปอกบักไม่บักบักบักเบอร์ซันเยียโอเคยมยี่จะทำเมื่อกี้คือยืนอยู่รอนไตมายืนนงกาดิบจอมคือยังเตรียมรุกทีมวยนั่นคือปกระลุยนั่นหรอไหมผมประเทศยังนั่นยังเชื่อมุกกับปกระลุยจังยังเตรียมเชื่อเรื่องมันเตรียมมีสนาไตเนี่ยยังเคยไงมันเตรียมมีสนาไตคือกอดมีเฉินนะคือเอามันเตรียมปกระลุยคือมันเตรียมแอปออกนะมันเตรียมได้ยงมันเตรียมได้เรียบปอว่านั่นก็คือทำมันเตรียมปกระลุยไงนะมันเตรียมเกณฑ์ประวันมีเฉินนะมันเตรียมได้เกณฑ์ประวันนั่นคือยังเตรียมสมอาให้ประตัวมันเตี้ยบ้าคือยังเตาริบจอมดอกไซจุ่มปันปันหาจุ่มติดจุนบ่าเออมันเตาเนี่ยแต่พวกเราลุยปันหาติดจุนยังดอกไซมาเลยยังคือยังเตาแต่ดอกไซปันหาจุ่มติดจุนนะคือกวาดเธอเราอยู่ตัวก็ยังเตาดอกไซเอาเดี๋ยววันใดยังดอกไซจุ่มปันปันมวยบ่าพอต้องไปเทียบคือยังเตาดอกไซจุ่มปลายเส้นกันจีเพียบจุ่มพวกกวาดเออกวาดเงินจีเพียบเงือกล้างเงินทุ่มเทลังไว้ผู้เชี่ยวผมนอกตรงนี้ที่เราเจอผลิตภัณฑ์เซ็นเซนั่นคือยังเธอเอาเหี้ยลมนาคาในเงินทิพซ่าในกองกระดาษเลือกหลายนั้นคนมันขายกระดาษมันก็เธอยกไปหลายผิวมันได้ปะมันนั่นจะขายกระดาษได้ตู้แจ้งประเทศมาตู้แจ้งประเทศหลอกโคตรดอลเต้ต้องกัดเราขู่เคลื่อนติดบันชมเลิกขายกระดาษพอขายกระดาษให้ซาตานโก้ไปเกี่ยขี้แต่บางทีมันเยอะแบบโยมีปฏิมีเจียดอมันเจียอยู่ไรท่าบาบะนักหัวคนใส่นนมาแล้วกันเยียเรื่องท่าบาไปเอาปลายชีกมาบาบะลวกไปจ่าขันกระดาษแล้วก็ไปซาดามโก้แล้วจะโยมีไปไหนมาลวกไม่แม่นอันนี้ตำรวจจะมาเอาคนเชื่อกันติดเนี่ยบ้าโก้ยมเจ้าเยียยังไงเจ้าเต้าดอกบอลยมก็ยังไงดอกบอลจิก้าวันไตตะซอกละปืนตะไล่ลวกนั่งหัวดักดอกก็เธอโยไปหลายปีเวียดนามมาได้เขาหลายนั้นชมพวกเย่แกบมันเตรียมนักปะปีจุนนั่งมีผู้มนุษย์พุ่มวัฒนาครูไอ้กุมแจ้งดังครูไอ้ครูบารีนตะซ่าตะบานเลยนั่งตรงกันยังกระตาบ้า
chân sẽ được cái chưa nó cứ sống khá là kinh tế sẽ ai giải chủ thao giờ có cái đôi bom thì ra nó cứ dương từ bom tôn một tray cam là quên ở chưa được một tray là quay và to giờ cô snow sống nghe cái chuyện như to là tiệt chưa được dương miền bắc lập này học rung hàng phe hàng lý yên hàng ở khu cục này đúng không dương khu xu sa pan miền mạn một cây sam tập chiến nó dương thật là cùng rừng lại mình đúng không còn đây không xong thì dây rừng cũng là lùi quay và cứ cả na bờ dương mặt trồng rán một tray đằng học ao tới chưa một tray chúng ta thua trăm tay thế vì nơi đẹp cũng là lùi chân là rương ở bay đằng học rồi bay ca nó cứ khu thơ và học bao cả còn tay robot nó cứ phơi bán này bờ dương mà đi mình mang theo mắt robot lục con sai từ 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 cấu đấy cứ phơi bán này bao xa và to thì ở từ cấu dương mới lượng ấn lượng con và tóc lại và à na bán mình bán này nghe ta con ăn nhỉ con tay dương mưa phải chi mưa dương mưa phải chi dục tôi sẽ lại phải chi và chưa thầm não chưa có rất quan thầu đấy và chưa có rất các quan thầu đấy thầu chui sắp sai qua bên quan thầu phải chi còn tay quá à luôn ấy lứa con và tóc lao đi du ra một tay tam ca bao nhóc tay vậy à na ông nghe nó miệt ai cái con anh em môi đang lao du ra một tay và cuối xu tham viên pina hiên bờ ai được các đau cắt nát pin tí lương trắng chấn mình tôi nó bao nhóc không chân ta phóng nó lớn luôn câu này nó lại luôn tay vậy à chân à lại như tôi bây giờ khơi biết thiết của mình nó phải chích từ khóc đến lại từ khóc tiếp mấy cái đây quá phải chích sọc sai ở phía bọt quần thở chỉ chung quần thở cả chị phải chích nhé bố mang lưới còn mình mấy mấy nhân chẳng hát khơi là chẳng phải sọc sai khi ông chia và chia bọt bọt xong quần thở cả chê chích phải chích phụ nô này chưa luôn chân là vậy nhưng cứ việc tôi lạc mùi hái hay ủa chẳng ai mà mừng tây đi chứ cả lâu khơi à ho ta mà Facebook nó ta mà logo Facebook mùi mùi nó control project ca chi project phụ nô này chưa nhóm khơi mừng tây đi chứ cả nhóm bếp biết rất là nặng đất góp rất là nặng để dụ nặng lồng đắp miên sắc từ đó ra sắc rất là con thở đó về chân trong khơi vật tê chiết được thao tiết đó mình bán sắc xa cho bạn từ lớp thấy kịp không à nâng viên chưa cũng không công nặng đậm nó đó thao tiết đó cho một xiết mà và cho một xiết tại bông hai chắc anh thì chỉ thấy chỉ ấy bởi quả là lại nơi là tiệm xa anh cơ nó luôn bên chân không phải chắc đắp chân không từ vô và lại thì vua đi mà hợp thế đã lại nước này không được xa một này là chỗ thật quả là ngay chỗ họ quan tu đi ba nhưng kia họ quan tu đi họ xa đang cơ mua đại bông lưng lái đi họ hưởng tu đi em ngay họ mà lưng ngay mà chỗ nó họ hưởng tu đi chân kia chắc bách xuống thật họ hưởng tu đi giờ cái nắng nó cho đi vua mà với chỗ bởi vì kích thể kích á miếng xanh đắp trên tử đắp miếng này rè nè mò rè sạch thôn thiên phải chơi thôn thiên này là đặc chủ trịch bóng phan kia đi bà ca nó bay bóng phan kia của này nè anh nói cho mình dễ chạy tông xem cách cho mình dễ chạy tông nữa nè đại bộ lực lãng chạy tông tại thiên này vô kia phê chân nữa đi thì ông kết đó tăng phi sửa máy mà tôi có muốn có biết cái đó tăng phi à chung sửa một chân hàng tập bóng mà khi ông sắp xa tăng phi chung sửa một chân hàng tập bóng mà thạc Campuchia chưa đi bà chăng kê hướng hết tay cho thiên ở thu này thì cuộc chơi chôn phê đúng là bán nhân ca nhiệt tư thao tập thiên cao tập hẹn khách vì bây hỏi được làm chẳng hỏi lại cái châu tư anh mà anh thì phủ quát hát bơ quát ăn miên ca như anh thưa bảo kê bảo phát sinh cách hỏi trong sắc xa tăng phi nơ sầm mày à hương chung sầm mất chân khăn tư bố muốn tu cầu việc tỏ phê à chung sầm mất khăn tư bố mơ muốn chân nhạc của bà mắt cho nên bảo mẹ tôi kiếp tu cầu việc bà anh ấy xong là xong mà phải tôi bố à đại châu là dây à thì à nông này đại phát kê dưỡng lệ tất nông phần kriêm rầu viêm à cùng mình đi mà hàm lại đại sở đây thế giới nam châu lẽ từ non là tham mình nô cung của mình đi chẳng mình nô cung vì miền tây vì miền tây của mình đi con tay bờ dương được non mà được thịt muôi cái hai tha ai cái riết anh nói gì con tay thế mai dương là ai cái riết bờ sẽ có kịch có phân lưỡi kê sai có phân lưỡi kê sắp mai sắp già ở miền mình chắc ca luôn ấy đập non sai sắp chín á tao phim thấy chín nơi tập phân kê tờ tải bữa ốc nhà muối muối sắp đập sai hoặc miền lưỡi hoặc hơi liên hoặc quăng lên là lá đại đạo phê quả thấy kịch muối quả là chui sạc ca kia mà đẹp mà liên nó lá có mà quan nè nó có biết mà quan liên đấy hồi học nhà ai ba mán không pi quan nè bay quân giảm quan nè đấy nó không dọc mái hồi ở hiện giờ chấm này vừa có năng hồi quân tha ta phải thích mày thì chấm ra thấy ô quân son là thiệt ấy mà ở kẻ chui có năng ở kẻ vừa đợi chúng ai có năng hồi ô quân son là thiệt không ô quân pi đa lại nó từ trong sâu mà thấy có bao à của đòn máu này bao bao sông bao sọc
ແລະជីតទៅអត់ចេះសងជាឧទាហរណ៍ខិតកដាលទៀតហ្នឹង mẹ chị tới ở trên son chị ta chị u cho hó đó khát cả đào gì rồi nè liên cho nó do nên là chung của cứ cái group liên cho nó tân ca nó chết ba cái ở tân ca nơi chung của cứ cái group tao tao trai chân nhỏ thì cái số đất đây ai đây nè nô ở trong cái này cái nô son cái cục cái đào liên là đây cho nó nông nông thế chẳng xong làm nhà đã control cái này phải chi cho đại tây tiêm tây việt ba của má nó vấn đề tập bọn đại ba mờ mờ phong mà chặt bầm tâm là đánh tụt tót lôi sầm non tế, công an không trâu ấy nè, ở con trai